Japon örümcek yengeci, dünyanın en büyük eklem bacaklısı olarak bilinir. Açılmış halde bacaklarının uzunluğu 4 metreyi aşabilir. Bu devasa yengeçler 300 metre derinlikte, karanlık okyanus tabanında yaşar. Sert kabukları onları yırtıcılardan korurken, uzun bacaklarıyla avlarını kolayca yakalayabilirler. Japon kültüründe uzun ömür sembolü olarak görülen bu yengeçler, 100 yıla kadar yaşayabilir. Peki bu dev yengeçlerden biriyle karşılaşmak ister miydiniz?